Tomon keja pen ahem kanahokdun atum aphan tongsekot pen kecho ason anparta mesen ahem sorkar pen keron ahem nangkipiji aphan havar arat pen kachiningri. West Karbi Anglong Hamren Police Station kaparlo Hamren Rongsopi Ward number 3 arlo Rongchingdon Ronghang arong rong kimi pen chenglok ke-ongdung ahemtun menmen tomon kejap ahir ketanrak ajok arni kangsam porphai 2 ra achitim apor malom pen ongdung ahem ru-etsi biri arlo kacho-e ason amung do-an ta kanahok penang an dolo. Karbi Anglong Live along kelang arat do-an aphan pini tongsekot pen Karbi Anglong Live pen ladak rong kimi, Rongchingdon rong kimi along ward number 3 kaparlo, ladak penang atum ahem arit menmen tomon kejap klin pen ajoksi nanghumrilo, ladak rong asar atum pen nangkachiningri atengsi tongsekot ladak adim nangpelelo, lasi ilitum kopipi akesung kepho ma lapen koson pensi la-an ahem arit ke menmen kiru-etlo ma, laso aputhak non dak rong asar aphan arjupon. Ahemlo ladak Kamsing Terang ahem ta hamo hedong ketheklong ason thaksi, non ladak ta ahem arit la kadokave ahem thurlong pensi hamo hedong baji 3 malom dei. Baji 3 malom laso tomon kethepik, tomon karting laso kevang pen ajok non laso ahem hadak pen non laso athengpi alongsi non arvak huplo la lang-ik tha. Lasi laso ahemphu amata ave. Ningkan 10 sose rong kachokim arat aphan thirklong ahem kipi kavedet ajok chek kaipho thengpi anujok pen kikim ahem tomon japrai pen kedo kethak athai kave kesung ningri krungkrang anpinlo. Niphai 6 arni tongsekot pen hem kiru abirta kahumri dam ahem lake Humson Inghi, Bilal Ronghang, Jacob Teron, Kamsing Terang, Rupsing Bey, Mongol Sing Tisso, Dhoni Kramsa, Khorsing Ronghang, Bidya Sing Bey, Hemepi Kabon Beypi, Ruby Terang pen chenglok ongdung tebok terai pen birta nangpale. Havar arat atum jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang, Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso anparta Indian Red Cross Society lapen West Karbi Anglong Deputy Commissioner along District Disaster Management Authority, DDMA pen setame kecho kejun ason amung kipiponji aphan choningri. Halapu Sabka Saath Sabka Vikas amen pen kepla keplek pavepin pen sorkar pen kipi ahem setame nangkipiponvekji aphan kesung kepho ahem kirupi arat atum pen choningridun. নাই, কাম কৰিব গৈছে। অ, এতিয়া ঘৰটো কেনেকা? ঘৰ বাৰী চব ভাঙি পেলাই থৈ দি গৈছে। অ, ল'ৰা ছোৱালী কেইজন আছে? ঘৰতে নাই নেকি? ঘৰতে নাই, আছিলে, বাইক নবৈ লৈ গৈছে। আচ্ছা, লোকচান কি কি হৈছে আপোনাৰ ঘৰৰ পৰা? কাপোৰ কানি, বেৰা চেৰা, চব গ'ল। মালিকৰ নাম কি? মালিকৰ নামটো ব্ৰুচ চাংমা। ব্ৰুচ চাংমা। আৰু আপোনাৰ নাম? বিচুতি মাৰাক। হা? বিচুতি মাৰাক। বিচুতি মাৰাক। আৰু তেনে ঘৰ কিবা বেলেগো তেনেকা আছে নেকি? আছে। ঘৰ ভাঙাটো? আছে। ভঙাদি। লৈ যোৱা বিলাক সেই নবৌহঁতৰ ঘৰ। Ting be pu. Oh. Kopi pilo ka lukson ke? Ka lukson ke neli ke keboi tangte, osomar ta nerap de ma, aling sap selang, ni akong ave ma ting le chelong thek kali. Phelang pen dengtap ke, chek thak dak dak ke chudip jon amat, neli bang ave phir, teman jap rai rai jalo. Pe ri anta cham thal chitun chudang thai kave neli kave detlo. Pini bisang kok yidim ta chelong thek detlo. Amatsi pu rong asar aphansi kuna ma ho. Pini bini kesang kok yi pu ti, rong asar aphansi nta, pini ri chudetlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.